Hai guys, sebelum lanjut nonton videonya, jangan lupa untuk klik tombol like and subscribe-nya. Dan jangan lupa juga nyalain notifikasinya, supaya pada saat gua upload video baru, kalian yang tahu duluan guys. Thank you guys. Baik tasreh ataupun takreh itu huköm khitbah kiban kitab jih. Nyoe kitab jih sareh, nyan jeuet biet sareh. Nyoe kitab jih takreh, jaweueb jih deungon cara takreh. Jadi, meunyoe hareuem khutbah, hareuem jaweueb, ya? Hareuem khutbah, hareuem jaweueb. Jadi huköm jaweueb saban lagèe huköm khitbah. Meunyoe tajaweueb di kitab, tanyoe meuteuna peurumoh, meuteuna lakoe, nyan dah macam dua. Khitbah, khitbah na jarak kata ti. Kiban? Nyan nyoe wa tahrumu khitbatun ala khitbatin. Jadi hareuem khitbah di ateueh khitbah. Teurimong kan? Jadi huköm khitbah, huköm jaweueb khitbah kan ada huköm khitbah. Teumasok bak hareuem khitbah, hareuem. Wa tahrumu khitbatun ala khitbatin. Nyan jaweueb lagèe nyan cit, leupah na beureh. Bèk teurimong ata ureueng peurtama, pike-pike lé. Ureueng laén pike-pike lom nyang padum jeuet. Ka teurimong keu nyan. Pike-pike lé, ka. Jeuet lom pike-pike lé. Ureueng laén barang nyan lom pike-pike lé. Ureueng laén nyan padum jeuet. Sebab anak nyan lah jaweueb. Jaweueb pike-pike. Ataupun jaweueb tulak aju, han, han. Nyan hana khitbah, hana khitbah, hana khitbah. Kiban? Pane teurimong wali droe teurimong. Baru teurimong khitbah. Nyoe wali, wali, nyoe wali pu, wali mujbir jeuet teurimong khitbah kan? Kan berdasarkan wakil cit kan? Berdasarkan izin cit kan? Kan meunyoe wali mujbir kan hana payah izin. Wali mujbir aneuk ataupun nek, iyah ataupun nek. Bagi ureueng nyang gohlom nikah. Nyan na nyang salah sibak artikan mujbir. Iya. Jadi geupike makna mujbir, meunyoe hai tem nikah jeuet mat parang. Watèe takalon mujbir, mujbir, mujbar cit. Sabab bila sidroe ureueng jak lakèe sidroe ureueng inong, jak lakèe sidroe ureueng inong. Ureueng inong nyan ka item bak droe. Ureueng inong nyan bak droe ka item. Yue peunikah dah ureueng inong seukupu. Nyan yah hana geupeunikah geupaksa yah. Ayah, ayah teupaksa. Tapi mi aneuk ka hana teupaksa. Hah? Atawa meunyoe na adawah zahirah ka hana peunikah, ya. Ha, nyan ka laén kali surah di likot kan. Nyang keu na ureueng meunyoe mujbir geupike jeuet mat parang. Padahai ka jiteupeue lé ureueng sampéng na paki dan tra aneuk ngon ayah jeuet peunikah. Kiban pengertian nyan? Itu makna wali mujbir, jeuet geumenikah hana geulakèe idin. Kon makna wali mujbir dah hana item jeuet geumenikah. Kon. Jeuet. Jeuet dia dah hana item menikah, tapi bèk lahé adawah di antara dua tu. Betul. Oleh nyan, lakoe nyan bèk lahé hana agama. Nyan kali baca nyan tu. Maka kena jalan jeuet. Jeuet hana item yah meunyoe awak sabu-sabu. Ya. Nyoe sabu-sabu lakèe. Sigupu, teungku, sigupu, pih sabu-sabu. Nah, sigupu nyoe. Hana agama. Nyoe yah, nyoe yah. Ha, ya, ha. Nyoe lagèe mujbir hak paksa. Wali mujbir, wali nyang jeuet paksa dan na hak paksa. Sigupu nyan hak paksa. Nyang sigupu hana hak paksa. Dan geumusoh aneuk ngon ayah. Jameun ka musoh dua. Nyan hana hak paksa dibayah, dicabut hak paksa, maknanya pemusuhan. Jadi putui mata mah dia. Atau lakoe nyang ineuk meukawen lé aneuk nyan hana agama. Lakoe nyang ineuk meukawen lé yah, nyang ineuk meukawen lé yah, hana agama. Nyang jak jok lakoe ureueng sabu-sabu. Walaupun gobnyan di piep sabu-sabu gaga. Mati kupu dua ka. Nabi agama. Ni na jalan ni inong hana keupada aku dah. Kali dah baca apa dah? Ni kalau ni, ni kalau Walid. Untuk nanya ada ureueng tanya, ha? Pak Nah tu. Ya, baca lah. Bab mukafa'ah. Bab mukafa'ah. Ya, dalam tu nakal nanya ureueng laén. Kata pernyataan-pernyataan ka mangat. Nampak ke? Maka pernah teubiet ke? Teubiet na catat. Makna hana agama inan, ayah, komunis ataupun na Kon, hana peutimang agama. Hai, punya teubu-teubu seumayang hai tem. Kon kafé, nyoe kafé si anjing ulama kayu wajib peumpasa. Kon pasék, kon pasék sigoe-goe, pasék tinggai keupiah sigoe-goe, tinggai hiburan sigoe-goe, jadi tobat lom nyan hana kira. Nyoe sika kaji keupeue tu. Kaji keu gara kapah, pasék ka idong. Seumupo, kuat seumupo, lebai cit. Mak seumupo, hana agama, kan? Hana peutimang agama. Dan hareuem lom khutbah di ateueh khutbah ureueng nyang ka ipitrang lé sinong deungon teurimong nyan. Kali jaweueb, nyang keunan padé bunoe, hati bunoe. Hana payah ilée peue? Nyan jeuet. Tapi meunyoe ka jaweueb jeuet, nyan tanyoe hareuem. Dan sinong nyan hareuem jaweueb lom keu jeuet keu ureueng laén, ka peugah tanyoe. Banyak jeuet. Meunyoe ikheun jeuet, meunyoe bak jeuet ureueng chik nyan, na kira cit, na ikheun jeuet. Jeuet meunyoe geutem lé ureueng chik lom. Nah, na urusan. Illa biiznihi. Ha, inoe jiidin. Meunyoe bak khutbah jiidin, meunyoe bak lakoe jeuet. Sabab meunyoe lakoe hak kahrion keuh. Hak lakoe hak kahrion, sultanah. Sultanah hak kahrion. Nyoe hak ikhtiarion. Sabab jilakée mantong ilée. Oh, ka galak ngon kacok kah keudeh. Nyan di nangga ngon. Rumoh jih lakée, galak ikot, jok jih, jok jih. Talai dulu. Jadi hak jih hana kahrion. Jadi hak kahrion syar'an. Jadi hak nyang kahri lé syarak, hana pat teutulak-tulak hak nyan. Ha, hak wilayah. Hana tuh hanjeuet. Hak wirasah. Hana tuh hanjeuet hareuem gob tu. Payah harus lawan lafai bak tanyoe untuk milék keu gob. Nyang hak lakoe meunan cit, hana idin. Nyang hak jimak, hana idin. Nyang hak jimak hana idin. Nyan ikhtiari, jadi jeuet tapiléh tanyoe. Ka idin icok igob, ya silakan. Au bitarkin ataupun ka itarak. Ka itinggai ju. Di lakée, di teurimong, ka itai nyang laén. Ha. Nyan tarkin kheun. Bilafzil masdar. Yang muaddah atas ala iznihi. Ismu tarkil wali lahu, wa sawa'un tarku bisarih au bil qarinah, ka adam infaq fil mawasim. Infaq mah. Bitarkin. Tabaca tarkin dengan lafaz masdar. Hana idafah bi dhamir. Untuk karena mencakupi tarak wali. Tinggai wali, meunan contoh. Dan seumpama tarki dengan sareh ataupun kinayah ataupun karinah. Dan bersamaan tinggai dengan sareh ataupun tinggai dengan karinah. Lagée adam infaqihi fil mawasimi. Jadi, peue infak, lagée hana jiinfak lé ureuëng khitbah nyang pertama pada beberapa musim. Dan hana jiteurimong akan barang. Kirim nyang lakoe pertama akan barang kepada nyang peurumoh. Kirim. Kirim hadiah itu namanya kan keubah, ya. Berarti na infak lam masa khitbah, na, tapi hana kon nafakah wajib, eh? Ha, wajib berkata khitbah inong gob ka. Mawasim nyan peue mawasim? Mawasim musim, infak musiman. Miseue jih watèe buleuen raya jok bajèe lah saboh. Nyan kan, nyan infak mawasim tu. Ha, watèe raya jok bajèe. Nyoe peuligoe raya hana jok-jok sapeue lom. Berarti kadang na jih ka itarak nyan. Berarti meunyo tarak nyoe infak jih, infak peue, infak tunai, ha, infak. Berarti tarak nyoe jih dua sisi, ya? Ibarat aju, inong hana kuat nikah. Kan? Nikah. Jih dua sisi, berarti rot peurumoh pih jih, nah. Peurumoh pih jih, rot. Nyoe rot linto hana ikirém sapeue. Rot barô hana iteurimong atra ikirém. Kirém bajèe raya pulang, berarti nyan ka. Tanya karena. Nah, bang. Bajèe kon bajèe lakoe peurumoh, bajèe khatib keu makhtubah. Infak mawasim. Mawasim, musiman, kata dia. Gimana? Asai ka meuseuna, ka tu bak uroe raya hana jok, kita kira aju. Ka ikeubah tu. Meulanjut kali jok, hana kira, hana teurimong, berarti ka ikeubah lé sinong tagam. Nyan kana karena, ya. Kau ka teurimong linto laén lé wali ka? Nyoe ka di Allah, wa minhu ijabah wali masa li khatib sani. Bahaya ya radunanil awal, nyan ka. Nah, kedua, khatib kedua. Wa in hurimat kan, fi ba fi ba nadrun, wala yufafi alaihi ba'du syaikhina, nyan karu. Kecuali hana geuteupeue, hana hareuem. Iji ka iteurimong sidroe, ilek di hana iteurimong. Nah, barangkali mujubir, barangkali wali mujubir. Nyang ka gurée tasinong, wah, hana geuteupeue. Hana geuteupeue, hana peugah. Oh, nyan keu kira mundur, watée tapinang hana iseuôt. Nyan gohlom sareh, bi ijabah, sarraha bi ijabatihi, kaya bunoe. Nyang hanjeuet tapinang, inong nyang ka sareh-sareh, ka iteurimong. Nah, nyoe jiiem, keu lé, lom lumpo-lumpo lé. Nah, leupah lé lumpo jak-jak jeuet laén. Tapi nyoe bahaya that bak lumpo. Nabi-nabi ka trok bak lumpo dum bagi peurintah syariat laén. Jép kupi, na rasa kupi beutôi na babah. Nyan jép. Boleh jadi. Kok mangat je? Sampai dah muda-muda kena. Tapi yang betul Nabi kupi yang muda siapa? Muda-muda kupi. Dia dah empat di Pulau Wabi ni sama. Gila? Ha? Pat qila. Oh, bitarkin, ni ke bah. Tarkin nyang jih hana geuidafah keupada damé lakoe, sabab jih tinggai lé wali, jih tinggai lé peurumoh. Tarkin nyoe lhèe boh na. Bitarkin, peugah lagèe bitarkihi, meunyoe biidnihi ka peuntèe lakoe nyang idin. Ha, si khatib nyang idin. Si makhtubah hana pat idin jih nyan, na hak gob sabab. Tapi meunyoe tarakin, nyan jeuet lhèe. Jeuet wali, jeuet lakoe, jeuet droe. Kiban ditinggai lé jih. Jih inong nyoe ka takhitbah meunan hubungan mantong untuk tameukawen ngon jih, watèe musiman, uroe raya, ha, ataupun na kadang-kadang mameugang, tajok sie sikilo musim bak daerah nyan. Ha, tu uroe raya, bloe bajèe saboh, bloe teumeu bajèe sawak sikrek. Ha? Hai keu pinangan. Nyan ka hana tapeubuet. Sedangkan adat geuh nyan hana, nyan karena berarti inong nyan ka takubah, nyan ka jeuet jak ureueng laén. Ataupun ka takirém, ipulang. Nyan ka itu lagi. Berarti jih tarak geutanyoe. Nyan berarti han jitong barang dikirém dan geutanyoe han itong. Han itong cit. Han itong ka takirém, ka dudoe han itong. Mana han itong ka geutanyoe. Bukan itu tanya. Tanyoe ka jijak goe. Nyan mawasim nyan jamak. Ha, nyan adat, adat mawasim. Hana, nyan peue kheun meunoe ya, watèe kheun infak mawasim, nyan nama. Infak mawasim nama. Nama musiman tu pun na bi musiman-musiman. Jadi musiman nyan kon saboh jih. Nah, na musiman uroe raya, na musiman maulud, na musiman meumeugang. Jadi musiman bak gampông nyan dah. Ataupun musiman pun syita ngon saif. Nyan musiman-musiman keu nyan. Nyan infak musiman, oh, ka tarak saboh infak mantong ka jih, ka kira tarak infak musiman nyan. Nyang maulud beuna troh lantang lah. Nyoe kon beumandu-mandu musém geuyue kon. Nyoe. Tiga nyang keu jih keu tanda aju. Kalau tipe tu gimana? Sehingga na itulak pih sabai sin. Ka. Karena na hadis nyang sahih dan beumula rafai bagi riwayat Muslim, "La yabi'ur rajulu ala bai'i akhihi, wa la yakhtubu ala khitbati akhihi, illa ay ya'zina lahu." Wa fi riwayatin hatta ya'zan, walau saraha biraddihi hallat. Jadi hadis jih lafaz Muslim, "La bai'ar rajuli, la yabi'ir rajulu," bèk ipeubloe lé sidroe ureueng agam ateueh bloe peubloe syedara jih. Ayo, kalau tapeubloe keudeh, tapeubloe keunoe lom. Tawar menawar. Bloe, bloe, lakèe bloe. Mek. Tawar bloe. Ha, kan, padum tawar pupuk, apa padum na? Keunoe bloe. Nyang buat peusangkot biasa kan? Meunyoe nyang hareuem ka nyang ka setuju dan ka putôh. Ha, ka putôh. Meunyoe mantong dan nyang tanyong, kenapa tanyong? Nyang makruh. Han ka geupeukeue keunoe teumé dia menyakiti. Ha. Payah tapéh lé, ya, awai tameuh itu tanyong. Oh, nyan bèk khitab, yakhthub, wala yakhthub ala khitbati akhi, bèk khitab lé sidroe ureueng agam di ateueh khitbah syedara jih, bèk lakèe bloe lé sidroe ureueng agam di ateueh lakèe bloe syedara jih. Nyan lakèe-lakèe bloe gob, lakèe bloe tanyoe. Maka tanyoe takalon galak teungku nyan saboh sagai. Paih teungku sakap hawa tu, jak igob ngon lakèe, sampai lakèe bloe keu tanyoe aju. Maka putôh ureueng nyan lé, kali keu nan jadeh. Ka itanyong tu, idon tu. Nah, nyan ka jeuet tanyoe ka. Ma teungoh-teungoh dua ke padum, padum nyoe jih, nyoe jih, padum. Idon, idon padum tu ni. Ya? Termasuk pinang di atas pinang, ya? Ya, pinang di atas pinang tadi. Jadi, maka putôh ngon ureueng nyan. Ya. Ya. Illa bi idznihi, illa ya'dzana lahu, kecuali bahwa diidin, wa fi riwayatin hatta ya'dzana, di na khilaf riwayat. Di mandua boh geucok. Boleh jadi Rasulullah na dua droe ureueng geukheun. Di mandua boh ku ureueng hana mantong dua ai. Izinnya bi ikhlas. Ya, izin upaksa. Gurèe lakèe. Oh, ka jeuet keunoe, ka galak ayah, ka galak ayah. Nyan itu ya, bukan perasaan. Nyang ka idin paksa. Dengan aneuk murit di nam kawin ka galak di peurumoh jih. Ka idin mak jih, kiban, mak kilom udah nyang kiban. Hom ka galak ayah. Nyan jih idin ka nyan. Idin hilah. Nyang lôn peugah ulôn ngon. Hai kalian ngon di bit ni. Jih pi keubeutulan na galak dah. Ata na cit itu. Iwan, ya lagèe pulang tanda. Oh, meunyoe na ikat tanda, berarti meunyoe tarak pulang tanda. Nyoe, hai ka geujok cara. Kan meunyoe seubeuna droe, meunyoe huköm syariat, hana jok-jok. Nyan hana ke. Cuma nyan na kira ikatan lé-lé. Tapi meunyoe, ada. Meunyoe ka geupulang, kan jeuet nan. Tapi ka geupulang tanda, nyan ka tanda jih geutulak. Ya. Ataupun ka geulakée pulang tanda. Nyan tanda hal. Nyan tanda berarti ka geutulak lé ureueng agam. Termasuk keunan. Kan padahai hana adat. Padahai hana adat musliman kan? Nyan keu contoh ya. Nyan keu contoh. Bak nyang adat infak musliman. Nyan hana adat. Adat tanda, adat tanda, berarti pulang tanda. Nyoe adat lagèe nyoe. Adat yub tanda. Ikot adat belajar guru ni, jauh sawa. Iyalah. Bak infak musliman kan adat syariah, adat tanah. Lagèe bak tanyoe hana tateupeue atra na atra nyan, tateupeue atra na atra nyan. Hana pada nyan tam dah. Hai keudua dua ho mungkin ya. Ha. Tapi ya, tapi baranup, baranup. Nyang keu tanyoe baranup. Nyang adat musliman jih cit, siji umu, baranup. Na posi ya. Na posi nyang meugang, nyang meunyoe na. Kadang-kadang darah na kadang. Artinya karenah mantong nyang keu huköm deh, huköm sebagai karenah mantong. Jadi menurut adat nyan hana berlaku universal kan. Huköm adat. Huköm adat berlaku daerah-daerah. Nyang jeuet asai nyang jeuet keu tanda hai tueng na, kiban tanda hai tueng na. Wah, hana, hana mi ikirém saleuem pih. Kadang-kadang daerah nyoe na tiga minggu kirém saleuem tiga, bak adat tanyoe. Nyang meuntée itu hana lé kirém saleuem. Nah, berarti nyang ka hai tueng lé. Nah, jadi asai karenah ka menunjuki kepada tara maksud jih. Nyang keu contoh lé, Pak. Jadi hana peue perdalamkan contoh, bahwa contoh nyoe hana universal jih, hana harus lagèe nyan, hana. Nyang huköm jih, meunyoe na karenah keu kai kubah, nyan ka jih jak tamong laén. Nyang ban. Mampu karenah nyan, ya, keu contoh keu boh. Maka jih ipeugah peue payah sigoe, peue payah dua goe hana kirém. Nyan tergantung gampông nyan deh. Kadang nyan na meuleueng-leueng hana kirém, sigoe hana kirém, berarti hana keu teurak cit. Ha, meunyoe bak gampông nyan, ha, berlaku adat sigoe hana meuleueng. Nyan sigoe mantong hana kirém, ka jih keu tanda. Ha, jadi nyang keu jih keu, tasurah bak contoh nyoe agak sulet bacut, universal jadi lagèe, ha, adat. Bak gampông nyan kadang, dua goe biasa hana kirém. Nyan berarti hana kirém lhèe goe, baru jeuet keu tanda tinggai. Bak gampông nyan hana biasa meusigoe pih. Malèe teuh, meunyoe hana takirém, malèe teuh. Nyan sigoe hana kirém mantong ka jeuet keu tanda, hai tueng teuh. Paih dua goe ka hana kirém, paih keu lhèe hana sen. Ka kira asai ka lhèe goe berarti ka kira tanda tinggai tanda, ya. Jeuet karenah. Sabab biasa meuka dua goe hana, keu lhèe payah tatutôp. Payah tutôp buku na ada puluh-puluh. Malèe teuh. Ada. Man 2 thôn jijaga. Makanya perjanjian. Tapi nyoe 'et 2 thôn kamoe preh. Paih 2 thôn hana preh lé. 'Et 2 thôn. Nyan ka jeuet lah, paih 2 thôn ka jeuet cok ureueng laén. Nyan meunyoe hana tanda teurak, hana tinggai teurak 2 thôn nyan ka jeuet. Ha. Dia negeri kalau 2 thôn ka jeuet bah. Kan artinya meunyoe bak ureueng inong, meunyoe ka geubuet perjanjian lé ureueng inong lagèe nyan, meunyoe kalau leupah nyan hana jeuet keubah. Ha, jeuet. Hai, keubah jeuet. Woe lam hareuem kadang. So? Hareuem huköm khitbah nyang hana jeuet meukawen. Nyang keu ureueng kana peuet boh peurumoh. Oh, peuet boh peurumoh, ya, khitbah peurumoh. Peuet boh tu ya hareuem. Bah jeuet meukawen. Nyang keu nyang hareuem tateurimong atau peurumoh gob ya. Tateurimong itu tadi kadang-kadang hana tateurimong itu, hana tadi peurumoh jih. Kan maksud jih meunoe ya. Pokoknya kayak lamar ureueng inong keulima. Nyang keu geutanyoe kan, ka hanjeuet tateurimong, baik gobnyan hanjeuet lamar. Ya. Mesti taneuk teurimong pakriban, hareuem, si pakon hareuem. Sabab taleuek peurumoh tu, hana tateurimong, hai taleuek peurumoh.